80% þeirra barna sem þurfa á aðstoð að halda í grunnskólum vegna fatlana og alvarlegra raskana eru drengir. Þá er lesskilningur drengja talsvert minni en stúlkna og hamlar það árangur þeirra í námi. Stúlkur á unglingsaldri sína hins vegar meiri einkenni kvíða, verða fyrir meira einelti og hafa mun minna sjálfsálit. Þetta er meðal þess sem kemur fram í nýri rannsók starfshóps á vegum frístundasviðis Reykjavíkurborgar sem kannaði námsárangur í grunnskólum. Þorbjörg Helga Vigfúsdóttir borgarfulltrúi og formaður starfshópsins og Jón Páll Haraldsson aðstoðarskólastjóri eru sest hjá Jóhannesi til að ræða niðurstöður rannsóknarinnar. Verið velkomin bæði tvö. Takk fyrir. Takk. Þorbjörg, þetta eru nokkuð sláandi niðurstöður. Bendir þetta til þess að skólakerfi henti einfalda ekki drengja með það? Já, sko, það eru mjög marga niðurstöður í skýrslunni og ég hvet fólk til að kynna sér hana. Þetta eru svona tölurnar sem standa dálítið upp úr. Og við þurfum að geta þess að flestum líður vel og flestum gengur vel. En þannig erum við svona að skoða og greina umræður hvernig staða drengir. Það er búið að vera mjög mikil umræðum þetta og við höfum ekki haft kannski staðfestingu á því. Það sem að kemur svona okkur kannski mest óvart er aðal atriði lestur og leskilningur, íslensk og ánægja lestri. Þar liggur kynjamunurinn í varandi árangur. Svo fengum við samhliða þessum greiningum okkar, þessar tölur kvíðastúlkna og það var afgreiddar allar tillögur starfshópsins í dag í menntaráði og meðal annars er fyrsta tillagan að skoða og greina betur þennan kvíða hjá stelpum sem okkur finnst mjög alvarlegur. Svo að lokum þessar greiningar og útlutun fjármagnsrauninni sem að fer til hérna barna sem þurfa sérþarfir. Þetta eru ekki íslenskar tölur, þetta eru íslenskar tölur í vissulega en það eru ekki ólíkar alþjóðlegu samhengi. Þannig að þetta er svona að vera staðfesta, við erum svolítið á sama bát og marga þjóðir. Jón Páll, þú sem skólamaður og fulltrúi þessum starfshópi, ertu að sjá þetta í þínum skóla? Já, ég held og þetta, það er, eins og Þorbjörg segir, það er ekkit nýtt í þessu, þetta kom ekkit alveg óvart að þarna væri munur, en það er eins og segir, það er ánægilegt og hvetjandi fyrir okkur skólafólk að það er svo margt hægt að gera. Og eins og þetta með lesturinn að þeir skólar sem að gjarnan sýndu hvað minnstan kynjamun og það er svona það sem við fáum utan úr heimi að benda til þess að vinna markvist með lestur og ekkit endilega að vinna ólíkt með kynin heldur bara að vinna markvist með lestur og skapa góðan ramm um það að það getur verið líkilla að góðum árangri. Ég tek undir með Þorbjörgu, það kom mjög skýrt í ljós að þetta er samt ekkit einfalt, það er engin patentlaust og það eru margar skýringar. En það kemur í ljós að drengirnir eru að lesa minna heldur en stúlkur. Já. Og það sést bara á bókasafns. Já. Tölum úr bókasafnum. Já, Þorbjörg Helga fór einmitt og fékk upplýsingar bara íslenskar. Já, bara reykvísk bókasafn. Já. Bara skýrtina eignir 66% á móti 33 og 67-33 og það eru tölurnar eru svona nokkurn veginn svona 60-70% á móti 30% en almennt hefur lestur unglinga og ungra barna dvínað gríðarlega og Þorbjörn Brottarsson hefur sýnt það sjálfsögðu í mörg ár. Þetta náði svona botninum 2003 þegar við fengum niðurstöður um að 33% ungmenna höfðu ekki lesið eina bók og hérna það eru sko tölur frá 70 og eitthvað eða cirka 70, 1970 þá var þetta 11%, þannig að þetta er að breytast gríðarlega. Ja. Og það er bara svona varhugavert í sjálfu sér, en eins og Jón Páll segir þá er svona okkar mest ánægja af skýrslunni er bæði að staðfesta hvað kennurum finnst og hafa haldið örugglega lengi, en líka að það eru einfaldar og ekki dýrar leiðir til þess að vinna í þessu með auknum gögnum handa skólanum. Jón Páll fær bara skólaskýrslu hans stöðu og það held ég að hjálpa okkur rosalega mikið. En þessi miklu munur á þeim sem að þurfa á þess að sér aðstoð að halda 80% þess hóps eru drengir, hver er skýringin á því? Stórt er spurt. Komist þið að einhverju niðurstöðu? Nei, það er eins og segja, það varð engin. Það megin niðurstaðan var svo að þetta þarf að skoða miklu, miklu betur. Já. Og þessi munur á kynjunum hvað varðar séraðstóð, hann þekkjum við. Já. Og hann hefur alltaf legið ljóst fyrir. Umræðan upp á síðkasti hefur kannski verið meira svo, eru stúlkur kannski vangreindar. Og
Erum við ekki að koma nægilega til móts við þeirra þarfir? Er þetta duldari hérna sérþarfir? En hvað hitt varðar, hvort það er líffræðilegu munur eða ekki, það er bara margar spennandi rannsóknir í gangi út allan heim með það. Nú er talsverð umræða einelti og það kemur í ljós í þessari rannsókn að stúlkur hafa minna sjálfsálit. Er þetta ekki alveg alvarlegt mál? Mjög alvarlegt. Okkar verkefni var hins vegar mikið meira varðandi námsárangur. Og vorum dálítið að reyna fókusur okkur. Við erum búin að vera í ár bara að greina námsárangurinn. Þannig að við svona dýfðum okkur ekki inn í mjög margar sálfræðilega breytur. Við fundum hins vegar út að tvær breytur hafa báðar mjög góð áhrif á árangur í lestri og það er stjórn á einn árangri sem felur í sig sjálfstraust og ánægja af lestri. Þannig að svona okkar skilaboð bæði til foreldra á skólasamfélagsins og af og ömmu og aldra er að passa upp á að þau fái að lesa það sem er skemmtilegt og finni ánægina í að lesa. Þannig munum við geta gert miklu meira bara saman. En hérna þessar tölur sko sem eru frekar sláðandi að strákar 23% drengja eru ekki hérna læsir sér til gags í lok grunnskólans. Þar eru við með tillögum bein inngrip að öðrum bekk er svo tölur eiginlega komnar. Við sjáum þetta strax í öðrum bekk og við viljum að þarna sé kerfið sjálft að passa upp á að þau falli ekki á milli prófa og við finnum að þau ná árangri á milli prófa. Við erum þó með próf í öðrum bekk, fjórða bekk, sjöunda bekk og svo tíunda bekk. Við ættum að geta að lækka þessa tölu dramatískt að mínum mati. Aftur að þér sem skólamanni, nú eru tillögur starfshópsins, það eru í mörgum liðum og það er svona sviðið nokkuð vítt. Hvað finnst þér mikilvægast að við hverju þarf að bregðast í rauninni strax kannski? Ég held að það sé fyrst og fremst lesturinn það sem að tillögurnar eru. Og svo var þetta sláandi, þetta er nýtt íslenskt mælitæki. Nú lifum við á mjög spennandi tímum þar sem er verið að gera mjög yfirgripsmiklar og góðar kannanir. Og ef við fáum góða greiningar á þeim að þá er bara ennþá skemmtilegur að vinna í skóla. En þetta er nýtt íslenskt mælitæki sem er að segja okkur þetta með líðan stúlkna, kvíða og vanlíðan, skólapúlsinn. Og þar er enn tækifæri fyrir okkur til að við skoðum þetta betur að bara komast enn nær rótvandans. Og við erum Þetta þekkjum við líka eins og með hérna með sér greiningar og sér aðstof til drengja að það er að verða deginu ljósara kvíði stúlna. Við erum með sko PISA og skólapúlsinn og samræmprófi eða könnunarprófin, svo kallan framfærastuðul, leskimun og það er ótrúlega margt til og það er svona okkar vona að þetta fara að nýtast svona beint í ákvörunum varðandi sértækmál. En svo að því þú talar sérkennsluna þá eru svona nýjustu rannsóknir út í heimi farnar að sýna að það sé bara hreinlega líffræðilegu munur á heila breytingum og heila þroska sem að mér finnst vera mjög mikilvægt að við rýnum betur og fylgjumst vel með og förum þá að ræða bara hvort að hvenar kynin eru tilbúin í hvað og það getur kannski verið mismunandi stað hvað er að kenna sko. Er einhverja tillögur um það hvernig er hægt að auka þennan áhuga á lestri? Já, við erum með nokkra tillögur og þeim var öllum vísað í svona ákveðna verkefnavinnu í tengslu við bókmenntaborgina. Af því að nú erum við að fara að takast á við það spennandi verkefni að vera bókmenntaborg UNESCO. Og ein tillagan er til dæmis að búa til svona lestrarhösta viðurkenningar. Gera meir úr því að menningin í skólanum virðist að þróast aðeins meira í að átta því að það sé smá púkalegt að lesa. Og það er svona krakkarnir sjálfur segja að það sem lesa, þeir tala ekkit mjög mikið það. Og það er eiginlega horfis eitthvað rannsóknum að ég og Jón Páll skiptust á upplýsingum með tölum um bók sem við bæði lesa því að svo fáið sem lesa. Og þetta kemur svona úr bókmynda heiminum þessi hugmynd að reyna að gera meira úr því að lestra hesta séu fyrirmyndar nemendur. Þín reynsla af drengjunum eða á þessum ungu krökkum, eru við að tala YouTube-kynsluðina kannski? Nú er það kannski það sem birtist meira inn á heimilunum heldur en akkurat í skólunum. Það er ekki, í skólunum er ekki svo mikið verið að nota tölvur til þess að leika sér en við erum hins vegar alltaf að heyra meiri sögur að heiman og þekkjum það kannski allt sem verið með ungmenni heima að það er orðið mjög algengt að bara og þægilegt ferli að bara finna þetta á YouTube og læra það. Stjúpdóttir mín til dæmis, hún er orðið snildar teiknari og þetta verður alltaf lært á YouTube. Ég læra að prjóna á YouTube, sko. Það er ekki mikilvægt að foreldrar koma akkurat inn í þetta?
Ég held að þetta sé eitthvað fyrir alla Já. Til að skoða saman og aftur við tekið vara því að stökkva á einhverjar einfaldar skýringar, hvort sem það er líkamlega hliðin sem er örugglega eitthvað að segja, en skoða líka það sem við getum munni með og það er kannski niðurstaða skýrslunar, það er svo margt hægt að gera. Það verður sem sagt heimasíða fyrir alla að skoða og ræða og það er mjög mikilvægt að foreldrar kynni sér þetta og við erum að vonast til að þetta sé á þannig máli að fólk geti kynnt sér þetta. Það er líka mjög mikilvægt fyrir foreldrar að hugsa aðeins og skoða hvað strákar eru að gera í tölvunum, þeir eru miklu meira í tölvunum. Þar er ekkert slæmur heimur, það er bara að þegar maður er með litla vitneskju þá byggjast upp fordómar og hérna það er eitt af því sem þarfst að gera líka heima. Við skulum vona að fólk kynni sér þessa skýrslu og takk fyrir komuna. Takk sem ég. Takk kærlega.